Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online Channel. Ram mi bia jɔwdɛ liŋ mi te kä jɛn video mɛ, ɛ gua̱ndan ni Simon Kun Puɔc. Tëëkɛ jɔw mi ca lat, jɔw mi bec ɛlɔ̱ŋ, mi ca li̱eŋdɛ, ca jɛ dee nhɔk ni tin kɔn tin ca kɔk kɛ yio̱w. Duundɛ ɣöö cɛ jɛ lar ɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Bɛ jɛ go̱r nɔ bɛ jɛ lɛp ni walɛ kɛ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Ɛn ruacɛ dan in ca lat Simon Kun Puɔc, jɔw mɛ ɛ jɔw mi go̱o̱r li̱eŋ. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn kɔn Nuɛr ni wal bum kɔn ɛlɔ̱ŋ. Gaŋ kɔn kɛ ɛmɛni ja̱a̱ŋ. Ji̱ Equatoria tɛɛt. Ɛ jɛn i̱ do̱r diaal ti cop kɛ jɛn 104 ɛ wuni kä Nuɛri. Canɛ kɛ gaŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Khartoum kä Sudan. Ɛ jɛn ɛ Nuɛr la ko̱r ɛ tɛɛr ɔ mi cɛ tek riɛk mi ci ben. Ɛ cäŋ ca ja̱ŋ ca jɛ kɛp ɛ lo̱ nyienyɛ kɛ ni ri kɔn ti la jalap. Ɛ jɛn la Nuɛr la rɔɔda yur ɔ thi̱n ɛ cäŋ ci ram mi maar kɛn. Bɛ rɔɔdɛ yuɔr kä ramdan nyieeny kɛnɛ ja̱ŋ, bɛ gaak kɛ jɛ, bɛ ja̱ŋ bɛ jiök kɛn ɣöö wer kɛ piny, bɛ ja̱ŋ bɛ jɛ ŋɔc bɛ jiök kɛn ɣöö jiɛn, ba Nuɛr ba jɛ lo̱k kɛ ba jɛ la̱th luaak yi̱nɛ. Ɛ jɛn ɛ jɛn buɔ̱m ëëdan ɛ tekɛ kɔn, ɛ jɛn ɛ kɛ run ɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k. Ruut kɔn ɛ ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱, gaŋ kɔn ɛ do̱r tin kɔn tin te rɛy wec South Sudan ɛn walɛ. Ɛ kɛn täämɛ, ci buɔ̱mdan ëëdan, cɛ jɔɔc ɛn ɣöö cɛ bi jiɛɛn. Ɛ jɛn ŋa̱cɛ gua̱a̱thdan cɛ ɣöö thi̱n. Buɔ̱mdan cɛ jiɛɛn, jiɛɛn ci jiɛɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn ci buɔ̱mdan ca jɛ naŋ ɛ mi̱eth kiɛ kuän. Ɛ banɛ jɔɔdɛ banɛ liŋ kɛɛl kɛ ɣöö gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn liŋ thuɔɔdɛ kɛ jɔɔdan cɛ lat. Ɛnɔ, nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee raan dee ɛn ɛmɛ dee jɛ liŋ, please, go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ni di kɔ̱kiɛn, bä jɔɔdɛ bä jɛ lip yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cɛ lat kɛ jɛ, kɛ ɣöö bi kul tekɛ liɛŋ luaac kiɛ kɛ cop luaac mi gɔaa kɛ mi naan cɛ lat, ɛn canɛ jɛ liŋ. Ɣɔrɛ. Nuɔr mëëdan. Nuɔr mëëdan. Rol Junub ɛmɛ duŋ thil i̱ Nuɔr ciɛ ca mac. Nuɔr ciɛ yieth kɛ liŋ li̱th kɛ jalap kɛ run ti jɛn tok. Nuɔr yieth kɛ jalap kɛnɛ liŋ li̱th kɛ run ti jɛn tok. Kä Nuɔr mëë tëë kä Sudan mi ca ja̱ŋ kɛk kä ca raan kui̱ Jubɛ kɛk kɛ thar a thiecɛ. La juɔr rɔ thi̱n. Bɛ jalap näk bɛ raan jiɔp ba rɔɔdu bɛ lɔt rɔ thi̱n. Ba lɔ käp ba yiɛn. Ciaŋ ɛmɔ cɛ wäni. Ciaŋ ɛmɔ cɛ wäni. Ɛn ŋa̱c jiɛ gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ŋa̱c gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ŋa̱c gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ɛ täämɛ lat jɛ yɛ täämɛ dee yɛn wä tha̱a̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn. Lakin cä bi lat rɛy ruac ɛmɛ. Bä lat gua̱a̱ndan in 40 duŋ wut mi cɔal i̱ Matay ruɛɛ mi wa wä lat bä lat thi̱n. Kɛ ɣöö la jɔal lat ɛ gua̱n ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö Nuɔɔr ta̱yɛ dee mëë te jɛ mëëdan cɛ päl cɛ ka̱n ta̱yɛ a thi̱n. Ta̱yɛ a thi̱n. Kɛ ɣöö täämɛ rol ɛmɛ, rol Junub ɛmɛ. Cɛ rɛ mi naan raan ɛ wä gua̱a̱r luɔk mi go̱o̱r wä kuäär wä ben i̱ ɣɔr, ben i̱ jiök inɛ. Ben i̱ jiök inɛ. Mi ken yɛ mi̱i̱r, ben i̱ kuɛth. Ben i̱ jiök inɛ. Mi yɛ jiök inɛ ɣä leŋ. Ɛ? Mi cɛ i̱ jiök inɛ nɛ, li go̱o̱r nu. Li go̱o̱r mi camɛ. Kä jɛn i̱ te wecdan täämɛ nɛ. Thank you very much. Cia jɔw mɔ cia jɛ liŋ ɛn jɔwdan cɛ lat. Simon Kun Puɔc, jɔw cɛ lat cia liŋ. Mɛn cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn i̱ Nuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ naŋ ɛ kuän. Ca jɛ naŋ ɛ kuän ci ɛn ta̱a̱dan i̱ wal. Ɛ jɛn jɔw lɛ kɔn a lat ɛn ɣöö Nuääri ci kɔn tekɛ Nuääri nhɔakɛ ni yio̱w. Ci gua̱ndan ni Simon Kun Puɔc cɛ jɔw mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ lat nhiam nɛɛni diaal ɛ tɔ̱. Ɛnɔ, ɛ thil dual. Mi nyuɔthɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ min ca go̱r ni ɣöö dee liŋ ɛ Nuääri ni wen cɛ jɛ gɔk kä cɛ jɛ lat. Nɛmɛ la lɔc nɛn ti ŋuan lɔ̱ŋ la ja lo̱kɛ mi ca raan jiök ni ɣöö ji̱n Nuäär wɛw kiɛ ji̱n Nuäär mi ca kɔk. Mi cɛ ku lat ɛn täämɛ jɔc ba kulɛ lɛl di. Ko jɛn cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö ci ŋuan Nuääri ti nhɔak ŋu, ti nhɔak kɛ kuän. Ci ŋuan Nuɛɛri ti nhɔak kɛ ŋu, ti nhɔak kɛ jɛn ɣöö bikɛ ciɛ manikiɛn bi kɛn kɛ näk kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ ŋu, ca kɛ moc kɛ yio̱w. So mi guic kɔnɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ latdɛ jɛ jɛ jɔɔcɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn ɛ Nuäär mi cɛ ciaŋ in jiääk ɛ da̱a̱n ɛ la̱t kɛ Nuääri cɛ jɛ ŋa̱c. Ciaŋ in da̱a̱n ɛn ciaŋ kɛ Nuääri ɛ jiääk kɛ jɛ cɛ jɛ ŋa̱c kä ŋäcɛ jɛ. Ci Kun Puɔc ɛ jɔw mɛ cɛ jɛ la̱t. Kä ɣä ɛ jɛn jɔw nhiam ni ɣöö bɛ liŋ kä Kun Puɔc. Lo̱thɛ Kun Puɔc kɛ ɣöö tëë ri ŋuan cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri, cɛ buɔ̱ŋ ni Nuääri kɛ la̱t, cɛ thoŋ Nuääri ɛ jakä ja̱ ti wanɔ. Ɛnɔ cɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t. Lot of thing, good thing. But jɔw ɛmɛ ɛ jɛn pek juath mi ka̱n mi lar kua̱r diaal kɔn ɛ la ruac. Ɛn ɣöö bɛ lar ni ɣöö Nuääri cikɛ ciaaŋdiɛn ɛ wal ci kɛn ɛ päl. Jɔw mɛni ɛ jɔw mi ca li̱eŋdɛ ca jɛ nhɔk. Duŋni ɣöö ɛn ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö cɛ jɔw mɛ cɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö bi ram mi mɔ mi guic ɛn ɣöö ni wen ciɛ Nuäär yio̱o̱ni kiɛ ciɛ Nuäär wiaa bɛ cu ŋa̱c. Jɛn ɔ ca jɛ tol raar. Bi raan nɛmɛ mɛn lɛ̱̈ɛ̱r rɔɔdɛ bɛ cu ŋa̱c. Thilɛ Nuäär mi bilɛ tek kɛ dɛɛk ɛn tämɛ cɛ jɔwdan ca la̱t. Ɛ Simon Kun Puɔc ɛ cɛ jɛ liŋ. Ca jɛ ku la̱t ni puɔ̱nydɛ ɛ jɛn ɛn ɣöö ci Nuääri ciaaŋdan ëë wal cɛ thil. Ɛnɔ ɛ bä jɛ nyɔk mi kuacɛ play nyɔk kɛ ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛ nhɔakä jɛn ɣöö dee yɛn liŋ nyɔk ɛ nyɔk. Can jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ nyɔk ɛ nyɔk. Liŋ ɛ jɔwdɛ. Ɣɔrɛ. Nuɔr mëëdan. Nuɔr mëëdan. Rol Junub ɛmɛ duŋ thil i̱ Nuɔr ciɛ ca mac. Nuɔr ciɛ yieth kɛ liŋ li̱th kɛ jalap kɛ run ti jɛn tok. Nuɔr yieth kɛ jalap kɛnɛ liŋ li̱th kɛ run ti jɛn tok. Kä Nuɔr mëë tëë kä Thudan mi ca ja̱ŋ kɛk kä ca raan kui̱ Jubɛ kɛk. Cɛ thar a thiecɛ la juɔr rɔ thi̱n. Bɛ jalap näk bɛ raan jiɔp ba rɔɔdu bɛ lɔt wä thi̱n. Ba lɔ käp ba yiɛn. Ciaŋ ɛmɔ cɛ wäni. Ciaŋ ɛmɔ cɛ wäni. Ɛn ŋa̱c jiɛ gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ŋa̱c gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ŋa̱c gua̱a̱c yɛ wä thi̱n. Ɛ tääm mi lat jɛ yɛ tääm jɛ yɛn wä tha̱a̱. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn. Lakin cä bi lat rɛy ruac ɛmɛ. Bä lat gua̱a̱ndan in 40 duŋ wut mi cɔal i̱ Matay ruɛɛ mi wa wä lat bä lat thi̱n. Kɛ ɣöö la jɔal lat ɛ gua̱n ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö Nuɔɔr ta̱yɛ dɛ mëë te jɛ mëëdan cɛ päl cɛ ka̱n ta̱yɛ a thi̱n. Ta̱yɛ a thi̱n. Kɛ ɣöö täämɛ ro̱l ɛmɛ, ro̱l Junub ɛmɛ. Cɛ rɛ min da̱a̱n raan ɛ wä gua̱a̱r luɔk mi go̱o̱r ku kuɔ̱r wä ben i̱ ɣɔr, ben i̱ jiök inɛ. Ben i̱ jiök inɛ. Mi ken yɛ mi̱i̱r, ben i̱ kuɛth. Ben i̱ jiök inɛ. Mi yɛ jiök inɛ ɣä leŋ. Ɛ? Mi cɛ i̱ jiök inɛ nɛ, li go̱o̱r nu. Li go̱o̱r mi camɛ. Kä jɛn i̱ te wecdan täämɛ nɛmɛ nɛnɛ. Thank you very much. So canɛ jɔwdɛ, canɛ jɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, guayɛ. Ɛn ni kuayɛ nyuɔk ni ri kɔ̱kiɛn kɔ bi kɛn ɛ liŋ. Ɛn ni bia tekɛ mal. Bye bye.